Kipa umin, tuni kho a hitobang phat pha, phat hoi eipeuva Pa Pathen aumin, ama chunga kipa thu iphong uve. Tuni a guest inei diu hile, Kuki actress Miss Hatneithem Kipgen Kofida, ama toh kihoulimna chomcha ina nei diu ahi. Achomlam ten tunin pan pai tau hite. Miss Hatneithem Kipgen Kofida actress nahi na, namel jong hoi in. Amasapen in self introduction na neipi diuvin kahin teme. Keima min chu ahile Hatneithem Kipgen ahin, kakho min chu ahile Saikul langa Anji Phainom Vangkho ahin, chutah le, atamjo a vang hi Sapermei na a kaum ji ahi e. Keiho hi ucha numei nga, chutah le pasal ni kahiuve. Tutua hi, namin che lai tah ahi na. Ahile, nampin jong, nakum jong ga het nom in, nakum ijat ham na. Chule, nang education qualification standard neo khat na iga seipeh o. Keima chu, tua hi kakum hi 18 running kahi na, December 10 le 19 kahi ding ahitan. Tua hi class 12 simlai kahi e. Oh, nungah laitah ti dia na. Nungah laitah. Ahile, tua hi, amasapen a kahin doh nom chu hile, iti kum a pat a na, film industry a Kofida ti tau te na. Kuki film industry a nahung lut na, ipi album ham natho masat pen chu na? Film industry a kahung lut hi 2018 kum a kahung lut ahin na. Keima a dinga ka first album chu ahile Manipur Bandh na. Hiche hi U James Kai toh, U Thangcha toh katho in na. Hiche ka first album kahin bol u hu nom jong anom mama in na. Mihem hi thil khat ibol teng le, amasapen a ithil bol hi alolhing a, anop ma success te teng le, aban jong kithanom bebe na. Amaho in acting ho na, ima jouse, iti chun eikithopi uvin, eihil uvin, kabol khel um jongle eihethem uvin na. Chutah a jongle ka Paogin na, ama director na noija kahin tho a, amaho jal a, amaho in abul a na, eihin tilkhou uva, ima jouse a eihin boipi ji uva na. Tuni chan a hi, hiti a hi, film industry langa hi, album ahin, film ahin, aban ban a kahin tho jing ahi. Kipa umin. Ahile, tua film industry nahung lut na hi, kiti le, naneo a pat a thanopna nahin nei ham, ahilouva le, nangma in midang ho na, atho masa ho, album film ho navet na kona thanopna nanei a, hiche perform nahin bol ham, ahilouva le, iti lam dol a lunglutna nahin nei ham, ti di dan tha na. Neo khat neiga seipeh o. Film industry a hi na, album tho ahi ho, ti ho vel hi, acting lam hi kei kaneo a kon in kana thanom mong mong in na. Khosung jeng a jong, lengkhom bol teng ho ahilou le, kin function ho um teng ho le na, alam ho kavet nau le kathanom mama, acting abol ho kathanom mama in na. School kana kai jong chu kakho uva na, function ho kin ho khat kanei teng le drama ho jong katho ji uvin, hiti ho a jong chu kana jao ji na, acting kana thanop ji chun, kaneo a kona hi kei, hiche film industry lang hi kana thanop mong mong ahi. Oh, naneo a pat a thanopna chu nahin nei chule, drama dung ho practice nahin bol pan pan chu na. Ahile, film industry nahung lut a kipat a hi tuni chan a, ti tau te na. Album ijat natho doh tam, chule film ijat natho doh tam? Album hi 7, 18 ho hitai na. Film hi ni katho doh tai. Oh, ni natho doh. Chule kei jaona toh iga vet kit na hile. Tua hi ni le thum jong nabol sa um in, so nailou um in ti kajan na. Achuti le tam tho ding tan, kipa hi nom in, mihem in idoi itup ahilou le, ilunglutna khat chu phatecha priority ipe a, ipi ham kitah tah a, Pathen lungdei bang tah a hi na in toh ten lolhing ahi na, lolhing hi Pathen a kona um in na. Kipapi nom in. Ahile abana hi, phat ong nanei teng le na, ipi nabol ji ham, atamjo hi umdan chu free time shooting umlou kom le na, ipi nabol ji ham? Free time ho kanei teng ho le kei hi atamjo a hi, kaneo a kon acting ho ana kithanop ji chun na. Acting lam ho toh, chutah le makeup bol dan ho hi na, practice kana ha bol in, chutah le phat ong atamjo, atampi na, asao jo kanei ji a le, mun chom chom ga visit ding, chutah le neh thei neh ding ti ho vel na. Chu hi keima thanopna hi na, atamjo hi ti ho chu kabol ji. Oh, ahile, nangma simple question khat kan nei nom in. Nangman leiset chunga na, na kipa pen nikho na nei em? Dan chu, na neo a pat a tuni chan na, kipana hinkho, the happiest moment ti dan te, kipana penpen khat na nei le nei ga seipeh u. Ka kipa pen nikho hi, tampi jong chu um nai na, family a hin, i loi le pai to hin, tampi ka nei nai na hi vangin, i neo a kona acting lam, iti ta le film industry a hi kana lut nom mama hi na. Ahin ka pu in na film, album tho pat ding ahin sei a na. I hin tip va chun ka kipa mama in ajeh chu i line khat eima i thanopna khat na bol pat ding hi ta jeh chun keima ka thanom mama in na. Hiche nikho a ka pu, ka pu Paogin na, mi atampi in ginjek sana he do na. Ama in, hiche album tho ding ho ahin tip ma chu ka kipa mama, i kipana tampi kinei jong le, i thil, i lunggel khat na, suhbulhit ding ahung hi phat chun na, kei a dinga ka kipa pen nikho in ka gel e. Oh, chuchu nangin first hiche album na hin bol masat pen ding nikho hoi di dan chu na. Na first performance day ni a nan the happiest moment hi dan ta chu na. Aphai. Hijeh chun i lungtup, i dei khat hung kichang ahi in na. I kipapi u nom in. Ahile tua hi, film industry a na hung lut in, KUFFIDA member khat jong na hi in na. Hiche hi 1991 a Pu Letthang Doungel ho loi tua, eiho KUFFIDA president pa ho loi, ateng le Lamgin Dimngel na, kiti ho. Te hepa te ho hin, ngailutna nei tah hiche KUFFIDA film industry hi mo mo tah a hin run u ahi na. Masanga chu CHIFFIDA na kiti in tua hin, KUFFIDA a hei doh uvin na. Ahoi chu le thakhat mama ahi in. Hiche KUFFIDA member na hung lut, ahilou film industry eimite sunga na hung lut na pat a hi nangin phatchompi na, na nei na aum kha le na neo khat nei ga seipeh thei diu ham? Film industry a ka hung lut na pat a hi na, phatchomna chu aneo neo in kinei nai in, ahivangin, sum lang ho ga kisei lang hin le, aneo pen a ga sei dinga chu na, sum lang ho vang hin phatchomna imacha ka nei poi. Ajeh chu kei hin thil khat i bol a la hoi teitei ding hin keima lunggel hin na. Min 5000 eipeh na dinga chu 10000 ka suhlut, 2000 eipeh na ding le 3000, 4000 ti chu ka suhlut peh. Akeh khat khat chu keima ka kipohdoh a, ahoina thei chan a dress hen lang, makeup hen lang ipi hen lang na, keiman arrange ka kibol ji ahin na. Chutah le phatchomna kiti le, keima dinga aphatchomna hi na, i loi i pai toh hung kihetna, chutah le, loi le pai pha pha hin kisutdoh a, nangho loi na, ka chan khompi film industry a, ka kigop khompi na, ka loi ka pai te ho. Amaho cheng toh ahung kigop ma mun tin a, ahung va a, chutah le ahung potdoh teng ho la, mi hin dan, mi chon dan ho jong na. Eima dinga thil pha pha tampi ahung doh in na. Hiti ho a kona hin, phatchomna tampi ka nei doh e. Oh, kipa um in na, thil hi, i bol jouse aphatchom khat, profit khat ngai in na. Hiche jong chu a part of profit ahin na. Hichu hiche hi mihem hinkho a hi, i natoh lam jouse a hi, lolhinna, aphatchompi na um lou va ahile, i bol lou um lou hi valueless ti dau te na. Kipa um in. Ahile, film industry a na hung lut ahi tan, ahile, masang lai, alui lang ga kiti le, Hinkho kiti ho, Heno Nei Ngailou Tam Part 1 kiti ho na, ateng le, ipi ham, film jat chom chom na vet ding ka tahsan in. Ahile hilai masang lai generation a film kibol dan le, tu this generation a, eihon Kuki ten film i bol dan u hi. Nangma na vet tei ding ka tahsan chapang cha jong le chun album film langa mi hetthei khat nahi tan. Acting ho ahilou le thil umdan mi umchan hoitah na vet ding ahin. Hilanga nangma lunggel a hi ipi kikhetna na, masang lai a ho chu hoi jo nasa am ahilou le tu khang a ho hi hoi nasa jo am na. Tin na lunggel neo khat na nei le nei seipeh u. Hoi lam kiti le masang lai a chu hinge abol hoi mama uvin na. Chutah le athil bol ho jong agunchu thei uvin na. Acting lam hihen lang ima jouse a mo ana gunchu uvin athil bol ho ahoi soh kei jin hinla. Hoi lam kiti hen lang tu khang a hi, i thil bol u hi talouvin tin, akhang po, akhang dungjui in a eiho tu in i khangtou mama tauvin a i thil bol ho hi, i natoh ho hi ahoi mama in hinla, masanga na, ana bol u na. Hiti ho joh hi kei ka vet nom ahi, ajeh chu mi ana gunchu thei in tin, athilbol ho jong na, kisuh sep sep ma acting lam hi lai beu si na, director hon jong, iti chun lunglut tah in ana pe diu vang ka tahsan in a, athilbol dan ho hu. Vet nom a um mama in, masang langa thilbol ho hi joh chu ka vet nom in ahi vanga, hoilam, mel lang kiti hen lang, a quality na ho vang chu tu khanga joh hi hoi jo hi. Oh, kipa um in na. Ahile, actor, actress khat ihiuvin na, eiho family in jong ihet diu tahsan a um in. Mihem khat hina a, ipi ham, nangma in hiche film industry a nahung lutna kipatna hi, mi hetthei nahung hita in na tua hi, Pathen jal a, Kuki nam sunga dinga main iti sei dam, actress khat jong nahi tan. Ahile hiche family support na, nachan nam ahilou le, iti lam dol a nangin family in ei support nei ti na kihet thei em? Ka inkote hin ei support mama uvin a. Ipi ti sei a iti chai dem mong ka hethem thei poi na. Ga kisei hen lang hin le ka inkoten ei support dan dan u hin. Ka hung kipat a kona hin a, dress la, dress chohna ding hin, makeup chohna ding hin, ka chena ding hin. Ka kholsa ho i meu si sum le pai ei podoh pi jiuvin na. Chuteng jong le, tu jing a jong hi, ka inkoten ei support na, ei support jiu hiche, shooting ka che ding ahi iti le, ka nu di hun a jingkah matah in thodoh ding, kisutheng in lang, hiche che bol in lang, nang an ho, ka neh ding gei a ei thupi uva na, ei ti ho gei a chu ei bolpi u ahin na, ei rinso a gei a ei bolpi u ahin. Na chena ding ho a jong phate a, mi lungdei, na director ho, na loi na pai ho toh, amaho lungdei banga na chon ding, mi hin hin a na hin ding ti ho. Ameu si jong ei hil ji, ka la taona ho gei a ei manpi ji u ahi na ka nu hon. Ei khoukhah jing ji u ahin. Family a kon in support ka mu mama in. Ka gel ji a le. Anjo khat le inkote deilou lam in hung kichon khan lang amaho dei dong ma neo khat hin bol doh ding hi tu chan a hi. Ka kichat pen ahi na ajeh chu amahon ei support val uvin tin. Amaho dei banga kan bol doh a, amaho lunggel banga na ka hung chepi ding, kan bol doh ding hi keiman ka dei le ka tupi pen khat jong hi na. Ka inkote support vang hi ka mu mong mong e, amahon jong ei support mong mong uvin. Na sei, tua nan sei dan chu na family full support na chang in, shooting um ding kon le bu gei a na thupi uva o. Ei chu mihem kiti chu, eiho in, eimite hin, nu le pa te hin, atamjo hin, iti sei dem, film industry lang hi angaisang behseh pouve ti tau te na. Mo vet nom vang uva, angai, achateu, atuteu ho hi, iti sei dem, hitia kimangcha phachom lou ding khat tia ho gel jing hin, hijongle, nu le pa te hon jong, tua kipatna, ichateuvin lunglutna anei a, ama professional line i vetpi uva, film industry a lunglutna nei kha le chateu chu full support ana pe te jiu hite ti jong nu le pa te tepna ka ga nei in, tua hin, phat chomcha na, nangma film hen lang video ho na, chomcha cha na veu te. Lungguk a dei nang bang hi, sili chunga hin um lou. Ei bang lungsetna sang hi. Hinkho a dia ka lungset pen, golse lung, molse in o, somai kim a leng kom thei talou. Kum le lha phat le ni a sot a, ngai bang kisan kum le lha chu nei hei mangpi. Tu de jing hi te na go i kilungsetna a iti chan hi jong le. Lenna, sele ding ken neilou. O Manipur ban, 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 ban. Ban, ba, ban, ba, ban, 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 ba, ban, ba, ban, ban. Nikhat jeh a nikhat ban, nikhat jeh a lhakhat ban, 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 ban. Ka lungset nu jong te tam ti, lungset thim thu lal ding ka nom val tai. Tun be in nei solo lungset ti in, ka chi le cha le nga an nei tai ji. Ka hin ngai jin ka hin lungset ni, nang banga ka lungset dang um lou. Lungset sang pen ka chan na hitai, gol le nei hin eng bol lou jeng o. Kisong lel pum pum ma ka hin lel thim thu cheng ho. Lunglei i ja nu nan jong, Saikul bazar a ka mu nu va. A hoi mong mong i, a sam lha jen jen, a mai lha sel sel in, kei lam a hin ve e, ka te ka ngol tho ta. Tu de ching hi ti na go, i kilungsetna, a iti chan hi jong le, tu de hi ti i kilungsetna, tu ching hi ti i kilungsetna. Chin na lungset pen jon tai. Ho, ho, ho. Ken na nga dia insung nom boinu. Jipha nu le pa pha jong tan. Ven na ngailu sopi cheng boinu. Bang po pumin ka lhau e. Chetan boinu. Thei song in che, insung nom in semin. Zo va khu nunnem amen. Genthei ten kadan anei jiu ve. Noplen ten hamkin atho jiu ve. Sang ding sunga kon aham e. I chunga gentheina lhung ho. Kipa min tua chun, ama, nungah han eithem, Kufida ama video chomcha cha ho ina ve uvin. Tuin, kihoulimna chu ana pan pai pai tau hite. Ale thim abanin, question khat aumin na. Ga sei dinga, mihem khat in, sei dam, i dei khat kiti, kimo chan jou lou hena. On dei khat hitabang lolhinna nahin mu a, nahin chan hi, elon mi hetthei khat nahung hi kha hi, nangma in, na academy dunga jao khat nanei kha am, alo acting training nabol kha am, alo self train nakibol ham, na. Ale, hiche hi nangma in, nangma gel dan a training bol teitei angai jam, na. Ale bol louva hi eima le eima kithem chu hen, kilolhing jon te tia nagel um kha am? Training lam hi, kei tu chana training lam lang hen lang acting lam hi ong le na. Khatcha kache nai pon, bol jong kabol kha nai poi na. Ka anjo langa kasei banga chun, kaneo va kona i thanopna khat na. I hung thanopna khat ahi jeh chun na. Phat ong kanei cha suna hi, atamjo a hi acting lam ho hi kakiha them chu jin na. Adeh a hostel a kana um a na kaloi kapai te ho jong chana hesoh kei diu ahin. Sudden feelings ho na. Ga nui, kipah tah um a ban teng le, eima dinga lungnatna khat hin jahdoh ding, hung kah ding ti ho vel na. Kana ha bol jeh man jeh iti a in ha bol sah jiu na. Hiti lam kana thanop jeh a chu. Acting ho hi kana ha kithem chu mama in. Chutah le henge, training vang hi che ngai kasa e. Ajeh chu training hi che le che lou, jong, kibang lou ahi in na. Training jong che ding eima jong hard work na ngai ahi in. adih dih a lam lang ho hi na, chi lang ho hi phate a chi ngai kasa mong mong e. Oh. Without training kiti chu theng pen a sa le jil lou a chu imacha hi a themsa koima hung peng lou hin na. Kipa um, ka lunggel bang chet nan seidoh in na. Na ching mama jeng in. Ahivang nang hi training a na jao lou, acting class na la lou ahivang a tua hi nampi het khat hung hi pa hi Pathen thilpeh khat hung ahi in na. Na vang apha mama jeng in mihem tampi chang nom a chang lou na chan hin na. Ahile tua hi nangma in hiche film industry na hung lut a kipat na hi tuni chan a hi film shooting pet hen lang na, ahilou vale nangma life a hiche film industry a hi ahah dan na het um a le khat nei seipeh in lang, anop na khat jong na, ei ga sei tha peh u. Film industry a kahung lut na pat na hin na, ahah na genthei na family a ka inkote chun ei support vang uvin na, boina hahsatna tampi katoh jin na, atamjo ahi, aning a ka shooting kabol jong tampi um jin na, nanghon jong, nangin jong nahet ding ahi na. Khatvei shooting CCpur langa iche uva chu na, family problem lentah kanei ahi na. Chang ja hah mama jing ahi na. Aning a kaka ji, ajeh chu iloi ipai het ding kadei mong mong lou na. Amaho toh kipah tah a tho ding, kipah tah a chai ding. Chuchu ichai teng le, aban kibui jong le ibuina khat chu bol ding ti kei lunggel ahi na. Boina hahsatna tampi katoh jin, chutah le film industry a kahung, ahahsatna hi na, ahahsatna khat hi, eimite a hi i market jong aneo uvin na, film chutah le eima in ipei na, eima dinga igenthei ma um hi adehset na film lang, film hi ni ho katho chai tai na. Film lang kan tho a dih dih hi kagen a, kagenthei hi na, ka le drips kakikhai leu leu si hi na. Jan teng le kimuchim lou, jingkah lam matah a kithou kit, kisuhtheng na man phat, iphat ong, imacha umlou, kicholna man phat ong, minute 1 ong kinei man lou hi na. Mi jat dang te hu dai ho hi lang im eu si hoitah a bol hi na, eiho tia chu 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 um thei lou hi na. I market jong neo val, i sum mu jong umlou. A umlou tabang ahi na. Film khat na 10, 20 kiti ho chu imacha hilou ahi tai na. Van neo khat choh na dinga jong lhing jou lou ahi na. Chu chu ahi jeh chun, ahah mama in, anopna hi, anjo lang chu kasei tan, iloi le ipai te ho toh, chutah le director hihen lang, producer ho hihen lang, ithokhompi ho, kilungto tah a na, lungthakhat tah a shooting ihin bol khom a, kipah tah a, ipat na kipah tah a hin chai khom u, hichu kei nop kasah pen e. Oh, kipa min, ahile actress khat hina a na, actor hihen lang, actress hijongle, film industry a hung lut jouse hi, japi, ahilou mipi gel dinga hi, ka im nom pon na. Mi hin ase ding le aphalou dinga hi mi out of 100 na 70% in hoitah a agel hin. Ahinla, nangma hi keima toh veng khat, area khat jong hiuvin, kahen. Tuni chan a hin mi seiset thei jong um pon, hanei them chu hilai hin na, akhuti ti jong kihe khalou hin. Hichu actress dang ho chu aphamo ve katina hipon, hijongle atamjo hi akihe in na, ahoilou, ahilou le achi khelpi jong tamtah um in. Ahile, actress actor khat hina chondan kisinsahna lam neh le chah a jong na, chan seinom nanei le, viewers ho ding neo khat nei ga seipeh kit u. Kakipah e na, na question chu. Ken jong hiche question hi kadang a jing ahi na. Sei ding kadang a jing ahi. Ga kisei lang hile, Kuki actor, actress hi ka u ka nao te ho ahin, ka loi ka pai te, film industry a ka lut khompi na, kahin kiloi khompi ho koma ka seinom chu hile, numei jong pasal jong na. Kei gel a vang chu, na phamo ve na, na hiti khati ve jong kati ahipoi, mabana ihoi be cheh na ding uva, keiman ka seinom chu, keima jong ka perfect tai jong kati na ahipoi na. Amasapen a hin na, neh lampang a hin na, themkhat chingthei jep ute kati nom e. Adehset a pasal ho hi, keiman jong ka mit tah a ka mu a, ka sa tah a ka toh hi tampi um tai na, chapang cha kahi vang a, ka dei a, ka deimo lheh jing hin. Min kin thupi tah a actor, actress hina jal a ihin kou teng ule na, mi atamjo hi, ipi ti sei ding ham, nam thethu na, ti vel jong tampi um ahin, chutah le mi lah a, sikhal ho pou lo le le ana, sikhal ho pou mum ti ho vel jong ka dei poi. Hinge tulai chalhangpi a mi jouse, alet neo gei jing, alet neo gei ja, nupi upa, chapang gei in sikhal chu aneh ahitai na, hivang a sepoi ahivang. Aneh ji dan na, khat hi heu te kati nom e. Ajeh chu, mi hetthei khat nahi tah le, mun khat a nache a, coat suit na gana kivan a thupi tah na um a, sikhal na galo a, na ganam thethu chu. Chuchu mi vet dinga hoilou tah ahi na. Keima lunggel kasei ahi na. Hichu jong ahithei le pailha gu hitin. Ineh ding idon ding val le, athim in na mi het louvin neo tin don u te kati nom e. Adehset a eiho film industry a lut ho hi, eimahon ichi piu film industry, film lang ho hi, eiho le eihon ikijabol lou le, koiman ihung jabolpi lou diu ahi na. Eihon ijabol teng le, inu ipa, akoi koi hijongle, ahin jabol diu, in ngailut diu, in support cheh diu hi katahsan mama na. Mi mun khat a in kou teng le kham thethu, nam thethu a ikavalut teng le na. Koi ham abana chinu hi ka, chipa hi ka support ding ahi ti ding. Katahsan lou hel ahi na. Ahi chu teng le koima in cha che film industry a lut ho pou, che actor actress ho pou, ati jing u ahin. Keima, kakol tah a jong kaja ahi na. Hiti ho tabang hi. Eima, achu aja ho dinga chu na, angai, angai ha jeng ahi na. Kapona mama in hiti ho tabang hi tua pat in ahithei dinga la kaloi le kapai ho ahin, ka actor actress kachan khompi ho koma. Ipeilhah teitei diuvin jong, temna kahin nei jin. Chutah le numei ho jing jong hi na. Atamjo henge ei jong chu ki perfect jou poi na, hijongle. Album ni le thum ihin thodoh a le, ki celebrity sa. Ihin dan, ichon dan kipeilha jing. Adehset a numei hi cha dan ho jong na. Abon in akipeilha jing in, ki professional sa in na. Kisim lang ho bou kibol in, henge kisip phat um ding, natoh phat um ding, cha phat um ding, ti ho hi, abih bih cha kihet ngai ahi ti ho kasei nom in. Hijeh a chu actress khat hitah le, eima jouse natoh gei a in cha, in he ho gei a, eima jouse bol thei ngai ahi ti ho kasei nom e. Kipa um in na, kalungna a chim in ken jong na. Mi khat hi mana, ipi ham gamsa banga, mo hin jong hithei pon. Ahi chu, eiho, ipu ipa teuvin, pastor evangelist hon jong ahiuvin. Thina hinkho man kiti chu, tahsa jong damtheina ahin, melhoina jong ahin. Chule, chonphat kisinsahna lama mi hetthei khat, mi jachang khat jong ahin na. Hijeh a chu, kadei bang chan in nan seidoh in, actress and actor jong khat le ni ham khat tho le, in dan nei ga ki celebrity sa in tin, ho thei, ahilou le masang lai a, mi ho celebrity hung hi teng le, khat le ni ahin thodoh le, mi ho nom lou jong um kit jin. Chu mi personal life hi na, hijongle tu actor, actress kiti chu nampi a, nampi natong ahiuve ti khat jong chu na, mi jouse a ahiuve ti khat jong ga seidoh nom in. Ahile tua hin nangma in, na life partner ti taute na, na ji dinga hi pasal, mihem chu ji neilou, hithei lou ahin na. Ahile, nangma in pasal hi na deidan kiti le asang na dem, anem dem, ahilou le avom na dem, akang na dem na. Ji neo khat nei ga seipeh vo. Pasal hi amel langa ga sei dia chu da, numei jousen ahoi adei na. Sang ding, ngou ding ti ho bia. Numei idoh jousen adei soh kei ahi na, ken jong kadei jin. Pasal chu ahung sana, chutah le akang val vang kadei poi na kei. Avom val jong kadei poi, agun kadei jin na pasal hi. Akang val jong hilou. Avom val jong hilou. Ahile, a color dan chu dark thim, brown color lam thim hung thi di ta na le. Kei tabang hung hi di ham ti jong ka kiging mo thim na. Ahile, tua hin thim kati dan chu viewers in jong na acting thip dan ahiuvin na. Chule, mi iti sei dam, ka dan na thim thouvin, na nui jong le, pia rasi jong lim ta tan kikap ni na, kahin kipa pi. Ahile tu neo khat nangman acting neo khat na, nei ga bolpi thei ding ham ka na hi jong le na, nei ipi ham khat dialogue hi na ipi jong le. Na bol thei dan neo khat viewers ho din nei ga bolpi. Ka tou dan jong hi aha thim in. Acting ha bol, kiha bol dan tin. Normal na. Normal tah na kahin bol jing ding ahi na. Ka gel ngam poi a, Mangcha Gangte toh na. Dialogue keini abul langa dialogue ka sei hon pen ho chu kan bol ding o. Chule Jojang vop sa hi jong le hen, kei vang ka gel thei poi. Nangin jong nahe nai, he o. Nei lungset mong mong le, kakhankho ding gel in lang. Lungset tah in, nangma nalungsetna a kon in nei lha ong to. Patan tio. Kipa min na. Ahi chu kei kong emotional di na. Kei mi ka ve thei poi na. Ahi chu kei jong hi film industry lang hi ka ngaisang, ka ngailu in na. Mi ka jong ka ve thei pon. Mi an mo nui nui jing bou khu. Ka vet nom jing hin. Mi ka genthei hahsa jong ka ve thei pon. Tua na hung ka sese jong chu ka hinkho nom mo na. Kipapi na um val jing in na. Ahile tua hi nangma in eiho Kufida ti tau te na. Eiho Kufida member ho sung ti ta Kuki film industry sunga hi nangin favorite actor, actress ti na nei kha, na nei kha le nei ga seipeh in lang na. Ipi jeh a nangin na ngaisang jep ham amaho chu na. Nei ga seipeh. Actress lang numei lang a hin ga sei masa leng na. Ka neo lai a chun tua Vannoi Jahoi pen tia numei nu hu na Dingdi hu, ama hu kana ngaisang mama in. Hoi jong kana sa in, akivon dan, asinsah dan ho jong kana dei in, kitup chet chet ka sa in na. Ama hu tuchan a hin ka ngaisang nalai na, amel vang khat vei cha ka mu kha nai lou hi na, ka mu nom mama in. Ama actress wala a dingin ama hu tuchan in ka ngaisang nalai jin ka neo a kon in. Pasal a hi Letlenchung, Letlenchung hi amel akivon na jousen jong kilom ka sa in na, fresh that in na. Ka mo vet nom jing hi ama ho. Oh, ale actor chu koi na ti ta? Letlenchung. Letlenchung, ale ipi, Letlenchung hu aken jong hoi ka sa in na, ahi chu amel jong ahoi na, gun jong agun in na. Ahi chu abol jouse kilom kit in na. Kan kipapi in, chu kibang kit in na. Mo kipa pa jing in na. Ahile neokhat break aban a inei ding ahin na. Break masang in neokhat kan doh nom chu ahile, hiche film industry a dinga nahung lutna kona hi nangma in, eiho hin Kukite film industry inei ho hi mihem in, inu ipa uvin agel hih nama uva, aphachom lou ahi na, inchen semna thei jong ahipoi ti jong asei uvin ahi na. Ahile nangma in ipi jeh mong mong a na, hiche film industry a hi puna tah a nahung lutna chang gei pan nahin lah ham, chule aphatchomna toh na, avel in khatvei neiga seichet peh kit mo. Film industry a kaneo uva konin alui lang ho chu ivet na le thanom um um hi na, agunchu thei uvin, anjua kasei bang a chun, apontho thei uvin, athilbol ho jong na, vetnom aum in na, lungset jong amo um um jingin, adehset na henu nei ngailou hitam ti kum 10 kilungset ho, ti vel ho tampi um in na, lungset um thei mama in, hiti ho in vetna chun akilunglut jingin na, athilbol a ho mo hoi val na, acting athilbol dan ho jong them thei mama u. Kana vetnom mama in, ahinla, ineo uva kona acting khat ana kithanom hi jeh chun na. Keima lunggel a vang chu, mi tampi jong album kahin tho peh peh na chu eiseipeh jiuvin na. Hiche album tho ho dot dot chu ipi na thanop pi ham na. Sang chun lekha hoitah in kisim lang service dang kihol tang. Ahilou le na khat toh na thei khat kihol tang eiti jiuvin na. Ken kasei jin. Mi khat aset mana chu abona se ding ahipoi na. Apha jong mi tampi aumin ahinge ase jong chu um nante na. Hinla kei kaga lut mana chu kei chu ase a kaga pan ding ahipoi na. Keima in kalunggel chu hile, film industry a hung lutna pat na hi ijo chana pan ha la ding na. Ijo chana bol ding, tho ding, chutah le sinsah dan ho ahin, ima jouse chu kilhing jou hih jongle na. Phate a mi khat le ni beh eima a kona hung kihildohna thei khat ahile tia. Keima lunggel ahi na, keiman jong kadei le katup pen, lunggel khat ahin. Chutah jongle ineo uva chu, eloi le ipai toh kisuhto le na, anopna in kouva, jalda ti ho vel kilhai a, kilhai nom jing ahi na. Nangho jong nahet diu ahin, eloi le ipai toh kisuhto le. Ahin, ineo uva chun, hinge kouva jalda ho jong chu, ana kidu, ana kidu jing hi na, thengtheng a sei dinga chu hinla, film industry a kahung lutna pat ahin. Tua pat na hi mi kaloi kapai tia, hitia hi album ho in tho pan ding, midang toh hung kiloi ding kahi tan. Mi hetthei khat kahung hi teng le, chunu chu, zarda ahilou le kuva alhai in talap ane e, hiche ane e ti. In seiset di chu keima thina a ka ngaito hi na. Mi hatah khat i teng le, chunu chu imacha ane poi, hiti hin ahing in, hiti kha ti e ti, min in seiphat ding hi na. Chu hi keima in ka dei mama in hiti jeh a chu jong chu abon a ka lelhah jing, ka hin dan jong hoitah a ka kikhel ahi na. Chingthei tah a hin ngai hin, kingol the thu hen lang ipi ti sei dia kilhing jou hih jong le na. Keima ka best na, keiman ka try ahi na. Mi tampi chu hinge setna in nei jong le kei vang, hiti chu ka nei lou ding ahi ti lunggel ka nei jeh a, ka lunggel bang tah a hi chelhah teitei ding ti keima lunggel khat jong ahi na. Chutah le phatchomna ti le tua hung chu kan sei tan chu hung chu kigel lhahna kan nei a kan bol ho hi keima dinga jong phatchomna hinte. Kipa umin, ipi ham mihem in, mihem tampi ti dan te masang lai la tu khang a jong le, actor actress ho hin abon in kisei poi na, 50% ho vangin setpina ahilou le, ju don khalou pan ju don a nei, sikhar ne lou nu, sikhar na a nei a, ahilou le kingol satna jat chom chom in umin. Nangin vang, ipi ham, nampi ngailutna jal le tau te na, nangman na tahsa na kikhel a, na neo lai a, na hin nehdoh peh thei thil khat jong chu, hiche industry na hung lutna, na ga pailhah chu, nam sunga Kuki te film industry na ngailut dan, chule nangma hinkho, kipehsetna hitalou a, kisemphatna joh a na hin nei pa chu, chu profit hita na, kipapi na um vama jingin, hitabang hi kikhahna hi na, hoila, eimite sunga chu, album na ha tho a, film na ha tho a, building na sah ding kiti chu um thei lou hin. Hijeng jong le, nampi het thei ding, mi, ka nam mipi hi min jong, hete jin te, ahilou le hetsah nomna ka nei, tia hi lunggel nei jeh a na. Hichu hi i bol jouse ho lunglut tah gunchu tah na. Tin hinkho toh i chepiu chu pha hi na. Kipa umin break chomcha na lau te na. Kipa umin tutu a chun, Miss Hatneithem Kipgen, Kufida ama toh, i houlimna i nei u phat chomcha dingin break na lau te uvin. Khoi hi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khoiju thengsel a kon kisem ahi. Khoi hi, Taste the Heart of Manipur. Kipa umin, tutu a chun break chomcha i lau chu, tua hin kipatna, kihoulim patna ana nei pai kit taute. Kipa umin themna, tua chun break i nei chai in, ahile, tua hi question direct a kan doh, kan jel nom chu ipi ham tile. Eiho, eimite na, Kuki chate hin film industry hi aneo vin na, min jong, min eiseiset pi diu kinom lou ahin. Ahile, min eiseiset, jat dang in eiseiset diu kinom lou chu, ahivanga album, film atamjo comment hi, atamjo kei comment check hat loi kahi. Ka vet teng ahile, atho kha lou, abol kha lou, ahe kha lou. Na, thinglhang ahilou le, phaitol hen lang, koima akiti pon. Ama chet jong akiti pon. Hijongle, iloi, min bol thei bol mo a, na, toh thei toh mo hi la na, asum apai asena, asopi u le nao ve ngailut neitah kachanu, kachapa hi ati a, hahsa sasa ahin boldoh acting, film, album ho hi, seiphat tah sanga na mipi te atamjo abon kati pon na, bad comment ahilou le, ajat chom chom ho hi seiset lang hi aha chi lheh jengin. I nam mipi te i kisot to lou le koi ba i sot diam. Nangman ti chungchang thu a nangman idea neo khat na, mipi te a diam neo khat i ga seipeh o. Hiche taona question toh chu na answer hi keima lungna chun sen sei lang. Pung khat beh ka la di. Ajeh chu ka pohnatna tampi ka, chutah le thil tampi kan to um tai na hiti ho kona hin. Henge keima ka kitilkhouna hiti ho a bad comment ho ka neh ham, mi seiset, mi dem ka chan ho hi keima ni ima in ka gel poi na, leiset chunga hi thil khat bou chi kop thei lou hin, thil ni chi kop thei te hi na, apha ase ahi in, kiseisetna, kiseiphatna hi ho hi chi kop to ding ti hi keima lunggel ahi na, kiseiphatna ngan um teng le kilolhing jou lou, kiseisetna jong um teng le, kiseiset ho a kona chu eima ding kitilkhou be na hung hi thei na, ti ho in ka gel in, kiseisetna ho hi keima in vang bad comment ho iman ka gel poi na, chutah le, ahivang, keiman ka pohnatna tah khat hi, nanga ka hi ti Mangcha Gangte toh ka tho hon huna, chu releasing program ding kon ho ahin, ka director pu ahin, cameraman ho ahin, mi tampi hi, guest ho ahin, VIP ho, hall in kana kalsong uvin na. Hiche a minu mipa atampin eiseipeh u chu ipi ham tile, hiche VIP a seat na kahung touva, 2000, nangho 1000 2000 kapeh sang uva, YouTube a hung so ding le, kavet le hijeng lou ding ham. Sum jong pamai bep siu, nikho thang liu bep siu ti ho po eiseipeh uvin na. Kei chu chapang kihi jeh chun, ipi ti sei ding ham, eilunggel chu alhadai deh ji tan na. Keima gel dan a chu athusei ho chu ka, ipi ti sei ding ham, lunglhah daina na, thasetna in joh kanei, kana neidoh go ji tan na. Athusei dan u chu, ipi ti sei ding ham, hahsa kasa mama hi na, hiti min in houva, min kivailhahna hiti hung kivailhah teng chun hahsa hi na, aban seibe ding la umlou, aban ipi kiseibe inte, ti ong ilung a um thei mong mong lou hi na, chapang kihi kit jeh chun. Kei vang katha, kah le mangcha ho comment kah, kei vang katha se tai. Guest ho la kahung lou dei tai, chuti lou le vang kathanop nau se hi bei teitei ding kati na. Amahon chu hi um ding mong ahi e. Het thim thim ngai hi ati jin na. Hiti chu aban kache kep la kah la khoh cheh cheh eiseipeh um jiuvin na. Minu mipa ho ahin, kaloi kagol ho koma kasei nom chu ahile, lungset tah a tua pat na hitobang thu ho hi neiseipeh lou diu, ti sanga nei khoukhah diu, hiti aban teng la hin bol uvin ti khat neiseipeh teng la keiho dinga phatchomna, chutah la keiho dinga kitilkhouna hung hithei ahi na. Hijeh chun lungset tah in tua pat in kisupport to cheh u hitin, khat le khat kihethem to u hitin, film tho, album tho jong hi nop hi mong mong lou ahi na. Natoh sanga lou kon vai kikon jo la nop jo ding ahi na. Aha hin. Lha khat lha ni jen film hin kibol a, shooting hin kiche a, genthei tah a nisa noiya hung kithopi a, hiti hin kibol ahi na. Nangho hiti neiseipeh teng la keiho dinga chu lunglhah daina hiji ahitai, genthei tah hin kibol a, aga neh ding kon cha min hiti eiseipeh, min hiti eivailhah kiti chu nop lou hel ahi na. Nanghon jong abana neihetthempeh diu. Nanghon nei support lou le keiho imacha kahi jou lou diu ahin, adeh a eimite hi, eiho hi i market u jong aneuvin, sum muna diu imacha inei pouvin a, anei jou jep jep ho ti ding ham, nanghon jong neihin kithopi jing uva, mabana hitia nei tosot teng ule, keihon jong chusanga hoijo le phajo a kahin boldoh diu na, kan khantoupi cheh diu ahi ti hi keima lunggel khat ahi in na. Kei kalung, ipi ti sei ding, seidoh lou ding kati le, kalungnat val jeh ti ham, kapohnat val jeh a kahin seidoh ahin tin, kaseikhel a le ngaidam. Kipa min na, naseikhel poi kati nom e. Ajeh chu, mihem lunggel hi kibang lou hin. Nangma gel seh seh jong dih pon tin, amaho gel jong dih pon tin. Hijeng le kon bol uvin natia nabol ham, atiu hi lam bai hin tin. Ahivangin, hiche pen chu hilou ding, negative a lah lou ding, positive tah a hon a kilah ding. Min ima jouse hi aphalam pi a iheidoh pi teng le, mi khat inuisat, ikipasah chu ipi boi ham kati hena kei gel. Hijeh a chu bad comment ga pe sangin, nabol hoi uve, ahilou le like a chu ahoi poi, maban teng le hin bol hoi jo uvo, sopi u le nao te, ti le lang le, kitilkhouna ahin na. Tua chu, thip momo, hoi momo toh, ipi ham ahung kiti teng le, hoilou ahin na. Hiche chu mipi te a dinga kabol thei hon penpen, ka neo kha kan sei doh in, sei khel um le, ana kingaidam kit u ti. Chule, abana question khat kan doh nom le, the main, nangma secret hi di dan ta che. How do you maintain your beauty ti dau te. Ipi ti nang jingkah nung le matah na tho exercise nabol ji ham ahilou le, diet kiti le, neh le chah lang da hi, iti sei dam. Ipi pi naneh ham na, le exercise nabol ji ham figure ga sem na ding ti ho vela. Neo khat ga seipi. Figure sem ho jong hi kahe pha poi, exercise mo. Ineo a che nge ho se body na ki um a chu na. Aphat seh le walking kiche in exercise ho kibol in ahin, tu ho vang hi kabol ta hi. Figure ho jong kasem ta poi na. Chutah le mi atamjo hin na skin care routine ho kahet nom e, ipi najah ham, ipi naneh ham ti ho asei jiuvin na. Kei vang chu tu chana hi skin care routine ho jong kanei poi na. Imacha jong kajang poi, imacha kaneh poi. Keima in kaki maintain pen hi neh le chah lang na, ajo lang a kasei tan, numei hi neh le chah lam ho, nisa lam a ikitup phat na le, chuchu eima dinga damtheina ahi na, imai ho dinga jong hin, skin dinga jong aphat na phachom ding ahi. Keiman kaboha bol pen hi, kaneh le kachah ho hi kaki timin chutah le, tuisa na, tui ho hi kaha don in thei toh kaha neh na dang hi khatcha kabol poi. Oh, kipa um in na. Hichu natural beauty ti dia tai na. Hichu koima lah thei lou ding, min akigu thei lou ding. Namo pai lah thei lou ding tai na. Navangphat na melhoi na chu, phaticha nachepi in, na guide jing e ti chu kihe na. Ahile, jo langa chun, ikihou patna chun, na first album chule na first performance album nasei tan. Atutua dinga hi nangin na latest album le film na, nabol kha ama le, ipi lam dol a nakichep, main role a nakichep ham na ahilou le, athusim neo khat brief na, neo khat iga pe pe o. Tua hin Deilai Chan hi na, Deilai Chan Hinkho film hi, nangin nang jong naja uvin na. Wendy jong hi kajipa pang ahi na, Deilai Chan Hinkho ahi. Ama hin eikigu ahin. Hiche athusim hi neocha, chomcha in ga kisei le. Insung hi thum ahi in na, insung thum ahung kihom in. Hiche a hi Andy toh Esther, Esther Haokip na, ama hi ucha ahi lhonin. Apa hi, anu le apa hi aneo phat na ana kikhen lhon. Wendy toh anu hi ana kivah, Esther toh apa ana kivah ahi na. Achom chom a ana cheng u ahi tan. Pi Hlimpichong Haokip toh Mangcha Gangte hi ucha ahin, anu hi Chingboi Haomi na. Apa chu, Apa chu. Apa min chu kahei tai na, sorry. Asei Haokip, actor mama. Asei Haokip na, actor mama hi na, amani ana hi in. Anu le apa chu neo a ana thi ahitan. MC Mangcha, lasapa na, ama hon ahin kivah lhon, ahin khoukhah lhon a, ama jong alet nung lhon a, ama ana bei ta hi. Kei toh Mangcha hi kahung kingai, hiche a chu kahung kingai lai tah lhon ahi. Wendy hin ama hin eina deichat, ama hin eikigu ahi nampua. Eina kigu ahin, chua chu a story ho chu alhung kei kisei le sot val ding ahi na, sao val ding ahin. Ahung sot teng le, in vet soh kei diu. A director koi ham tule? Director hi, director hi MC Mangcha mama hi na. Ama ahin, sponsor hi U Hao Neo toh U Kim Neo. Amani hi. Oh, amani sponsor na noiya kona, Mangcha direction pe na noiya i tho hin na. Kan gu jong ahi poi, ngailut nei ta a. Ngailut nei ta a, ka kihet doh na hi na. Chun na film chi dan a khu, ka tui jong ka khaisa nom lou hi. Ngailut dan chu na. Ahivang a, nei bol na vang khu, ka lung vang dam lou di hin. Akitha ho ti. Chi chu. Ale, abana hin, iti sei dem. Film industry eiho na, Kukite film industry a hi, actor, actress se ti tapou te na, director hen lang, sponsor hen lang, ahilou le co-director hen lang, singer ho jong le na. Nangma gel dan a hi, eiho film industry khantou machana thei dinga hi seinom na, neokhat na nei le, nei ga seipeh thei diu. Ajo lang chun atamjo actor, actress ho ading kasei tai na, tua hi, adihset na, director ho na, amaho hi kapachatna sangtah kahin pe na jeh chu. Amaho jong hi actor, actress ho ding gelna ana lungthim le athao asen uva. Hitia hi pan alah jing u ahi na, amaho dinga jong phatchomna aum poi, aphatchom hi actor, actress ho adinga hi akiphatchom poi kiti vanga, a album jong hung shooting le aya hi, chuti le chu kiu se chu le ai ni khu thang ai pe, ima dinga chu aphatchom poi, gate dinga chu mi jat dang ho toh iti a la vang chu phatchomna um poi kiti thu ahi na. Director ho adinga vang phatchomna neokhat jong umlou ahi vang amahon jong ngailutna neitah in keiho min phat ding le keiho kabol hoi diu adeisah jal uvin, alungthim le tha sen pumin hiti chun pan ana la jing uvin. Adih dih a, tu chunga ka director pau MC Mangcha hi na, kapachat mama in ama hi apontho in, numei cha ti ho, kei jin abonin eihil uvin, kahin dan diu, kachon ding dan u, acting hen lang, ipi lampang hin abonin eihil uvin na, ama hi kapachatna sangtah kahin pen, chutah le ama chunga kipana sangtah kahin phongdoh e. Chuteng jongle, producer aneo neo va ahin bol jing, album ho hen lang, film lang hijongle, producer ho dih dih hi amaho in sum tampi pi ahin sen jongle amaho hi anung mu cheng khat jong umlou ahi na. Keiho ngailutna jal le actor actress ho, keiho hinkho ding gel jal a, sum le pai te ho nahin potdoh uva, keiho sponsor nin bol uva na, hiti nin khoukhah uva nangho in nin kithopi u hi kagel a le. Eijoh hilou sang kihen lang, nakilepi thei u hen lang, director ho te nakihoppi jiu le ti kei lunggel ahi na. Hinla, eiman jong bolpi thei imacha kinei poi, kipa thu sei tailou hi, kei jong nangho ding bolpi thei kanei pouvin, hijeh chun sponsor ho ahin, director ho nabon chung cheh uva kipa thu avel vel din kahin phong e. Kipa min na, sponsor umlou a chun la director se sen changa ima bol thei lou hin, sponsor ho noiya director hin ahung kiguison kit na, director ho hin guison kit jiu hin, chu hi mi lunglen kitetna, mi lunglen vetsahna khat jong kala in, ipi phatchom mong mong na ipi um dem na, akoi koi dinga hijongle nampi natoh a kigel a ngailutna neitah a hi iphat in ikhu na, chule itoh ding tham ding tampi kidalha kikalsong ji hin, nangin napohnat dan le nangailut dan hi kihedoh thei in na. Chule director ho, producer ho jouse chunga kipa thu iphong uvin. Tua hi khat kahin seinom kit in. Hichu eini hi celebrities chungchang thu, nang celebrities khat nahitan, eimite sunga dinga na. Hijeh a hi nomsate ihi pouvin na, akoi koi. Anomsa pen ten jong hitobang phat celebrity life a hi ki involve sah ding hi family nomlou hi. Ahile nangma gel dan hichang a film industry nahung lutna kipat na hi, kiloikhom society a na, social activist ti taute, social life a, houbung kaikhom, nungah gollhang kaikhom ti ho a hi ipi ti phat nape am, ahilouleh ga hethei dinga, nungah gollhang dunga nabat jong tam tho lam bat hi na. Um ji hi, kei jong phalang pepe na pha ji hi na. Kihet lou vanga, oh, hitobang khat amin neo khat nei ga seipeh diu. Keiho khu kakivaipoh dan khu na anom in, kihet themtona jong aum in, kalamkai te ho ahin, kanunga gollhang, kakhangdong chan khompi ho na. Aphathei soh kei uvin eihet the, amaho jong hon eihetna, eihet them jing u ahi na. Ka tuni lha chu la kihilna kahung thei lou ding, shooting kache ding tiu la. Henge, henge, che o eiti jing. Eihetna, eihet them jing u ahi na. Chutah le bat le tham ho vang hi kanei poi ajeh chu. Keiho hi mi atamjo tulai a hi, lekha sim ngan gamdang ngan a mun chom ngan a kium ahitai na. Khutha kon ti ho vel hi kabol behseh pouvin na. Hiche bol ding khel a chun, kum bul kon ho teng le sum kadong tho jiuvin na. Hichu ikipeh le kum thum kei kei dinga kingansi jing ahin na. But ho vang hi kanei pon ahivangin, kalungdei bangin amaho toh kalhakhom jou poi na. Houin kei lang hitah ta, amaho toh potdohna ding ho hitah ta, ipi hijongle, amaho toh kadei bang vang hi kalhatkhom jou poi, ajeh chu eijongle khasim jong kihi nalai. Hiche kiu se ahilouva, album ho ma ahin kitho kit le na. Atamjo a hi amaho toh idei ilungdei banga vang hi phat kipe jou lou ahi. Oh, kipa min. Ahile, hichan gei nahin phat nung sanga na. Mi melhoi tah chule mi lolhing tah khat kasim tan na, akisim tan. Ahile hiche hi, hiche credit tauvin na. Hiche koi a kon hi nati nom am na, koi pen chunga kipa thu nasei nom na um am? Abul a hi kanu le kapa jal jeh hi kati nom in na. Kanu le kapan ei support lou le, mi director ding hen lang ei team chu tampi um jong le kanu le kapan ei support lou le hichan hi kahung phah lou ding ahi na. Tuni a hi eiho hi kimaito kihoulimna ho na, hiti a hi laimun a hi kahung kalsut jou lou ding ahi na, amasapen in kanu le kapa chunga kipa thu kahin phongin, nangni nei support jal jeh le, nangni in le hichan a keima kathanopna ho nei hetpi hon a, lekha sim lang hen tah ta, hiche lang ho hi tah ta, hiti ho nei support hon in na, kanu le kapa chunga hin sei jou lou kakipana kahin phongin, ajeh chu mi tampi, chutah le kapa dih dih ho, alha in lakh khat ho, asang asang ijat jat lo jong le na, ei sot jou lou ding ahi. Ajeh chu school jong kikai, shooting jong iche teng le alhom pen a, 5000, 6000 mo kipai teitei kit ahi na. Ikholsa ding hung hi kit ding ti ho ahi. Ahivanga amahon chu imacha asei pouvin na, amahon ei support uvin, sum le pai ho chu ima in agel thupi pouvin na, keima kahung mitdoh ding le, keima kathanopna hi kan lolhinpi ding ahi na, ding hi bou hi amahon agel khoh uvin. Hijeh chun kanu le kapa chunga kipa thu kahin seijin, chutah le anina a kapu Paogin na, kaneo va kona kapu kanu anaopa ahi na, ama hi. Kathanopna ho jong hiche album film lang ho hi kana thanop hi ahi na, hena ama jong lasa khat ahin, Manipur ban ka first album na, ama la ahin, Saikul Nunga Anu ahin, ama director noi ahin, nga ho kathodoh tai na, nga ho kahin thodoh a, aban ban a hi kahung chal thei ahin. Kapu Paogin chunga jong kipa thu kahin phongin, ken bolpeh thei imacha kanei poi ahivangin ama in na, ngailutna neitah in, sum le pai ho, hiti chu ahin kipohdoh jin, ala ho again aman ahin kipohdoh in, music eisuhtup peh in, eithosah sah in na, ama chunga hithei ban hen lang hile, sum imu teng ho la hin isum mu hi. Akeh khat beh kipe ji le kailung ahi na, ajeh chu eina ngailut dan, eina sinsah, kavon ding gei ho eina seipeh, ka makeup ding ho gei eina bolpeh jing ahi na kapu hi. Ama chunga jong kipa thu kahin phong kit in chutah le athumna a, kanaote ho ahin, chutah le ka ute ho adehsetna, ka first album ahi, ka first album katho a ho chapang cha, 15 years ho bep kahi in na, album kahung kipat tana ho. Mi atamjo ineo va kona hostel to boarding ana hung kium kit le. Dress ho jong chu akinei vanga hiti album langa ga kivon thei ding imacha kinei lou hin, makeup jong lotion bou kinei hina, lipstick jong kinei lou, lotion to lip guard bou kinei hina, hostel a kium kit jeh chun. Makeup jong imacha cha, ipi ti nu ding ham, lipstick ipi ti kinu to dam ti imacha kihei lou hina. Hiche in boipi ka u Jakim na, ama chunga jong kipa thu kahin phong kit in, ama in avon ho gei jin in potdoh peh in ka first album a huna, a makeup ho jong, makeup kibol ding dan ho gei abon in aman eihin bolpeh in kakipah mama in, aman jong eihin boipi na chunga kakipana phong sei jou lou kahin phongdoh e. Nanu le napa hin abana, napu Paogin ti, napu Paogin director, Paogin Khongsai na. Lasapa Gin Jackson tia na, mi tampi chu le nanu ong Khongsai hi ti nei, hepu nei ti ta. Ban te he o nei ti ta lou di, hepu nei ti ta. Chu, Pu Paogin nacheipa chu, director pa chu, NG Phainom ho mama ham. Ama chunga kipa thu, keima anchor MD Khongsai in jong kipa thu kahin phong kit in. Tua hin, achaina lam question kahin doh nom in na. Ahile, nangma youth generation, nangma life a khangdong chan hi in na. Ahile, eiho ikhangdong chan khompi ho koma na, actor, actress jong kati pon. Abon uva na, ibon uva hop le na, youth life a hi lolhinna dinga na, ipi lunggel na seinom na nei, mipi te dinga, youth life te dinga na, neokhat nei ga seipeh vo. Ka loi ka pai te tua film lam a dihsatna, film lam a ahung lunglut na, ahung kipan lou lai na, ahung kipan ko til til, ahung kipan til til ho na, nangho koma ka seinom chu hile, film hi ihung lut pat a pat na keiman nan jol na ka sei banga chu na, lunggel khat le doi le tup khat nei a, na hung pan diu chutah le, adihsatna KOFIDA hi, hinge, eimi te hi group chom chom jong mi tampi um uvin a. Hinla KOFIDA hi 1991 na ka pen masanga kiphutdoh ahitai na. Tua hi lamkai ho jong hi, ka pa te, ka pu te ho ngan ahiuvin na, alui lang ngan ahiuvin amaho. Tua ka hung kiloikhom jong hi nop mama in a KOFIDA a jong hi na hung jao thei u chutah, film industry a na hung lut diu a KOFIDA a na hung lut diu in jong ka deisah in a, ajeh chu film alui langa pat na hung kipan ahitai in hiche film industry hi na, hiche KOFIDA hi, ken jong phatchompi na tampi ka nei in a, akum seh le, film workshop ho jong akibol ji in, acting class ho na, ti ho vel jong akibol in, chutah le December lang ho le ting jong le hun, KOFIDA meet ho jong akiman in na, hiti chun kin le dong jong tampi akinei jin kiloikhomna ho jong kingailutna jong apung be in na, hiti kiloikhom ho hi, hijeh chun ama bana ahung khanglen ding, hiche film industry ahung lut ding ho koma ka seinom ahi in. Chutah le, nu le pa te ho koma ka seinom chu ahile, i chateu film lang, album lang a hung lunglut na, ama jong tampi hi um ding ahi na. Akan lou ding in na lunglut na, akan lou ding na bol le teng tampi um ding ahi na. Nanghon hitia, na sei uva le na, koi, film lang a, koi ham ahung khanglen a, koi ham ahin bol ding. Hichu chu umlou hen, hiche sanga chu na hin khoukhah diu, athanopna lang uva chu na hin pui ding joh hi ka dei in na. I chat, mi abong loi hi, mi nu mi pa te ho hi, achate film langa alunglut na le, ipi ti sei ding ham, Bible sim ham ahilou le, service dang ho a try sah jiuvin na. Eima lunglut lutna, i chate lunglut lutna i sot ding ti, ti pa hi lunggel hi i nei thei hih lai uvin na, atam jo hin. Athanop nopna uva in tosot diu, itia in support ding ti hi jong hi keima lungdei khat ahi in na. Chutah jong le, eima thil khat i bol dinga jong le, khandon lai pet a na, youth life ti taute. Lolhinna dinga hi amasapen a hi Pathen a kitah ngai, chutah le Pathen het ngai ahi na, i bol i toh jouse hi Pathen koma lhandoh masat hi keiman ka deisah mong mong ahi na. Atam jo hi, love song ho ahin tho ting ho le, hiti ho hi, Pathen a hung hat jong le kisei se ahi na, ajeh chu album ho hiti ho, love song ho apa kihot le le, lam le le a ti ho pa um jin na. Hichu chu hilou ding ahi. Nam natong, album tho jong chu nam natong, gospel la sang chu nam natong na. Chutah le, hiti album ho ihin tho, film ho ihin tho a, a moral hoi tah in tho da na. Mi khat le ni ahung kihil na. Chua kona chu ahung kihil thei a jong le Pathen natoh khat jong ahi na. Nam natong khat jong kihi, Pathen natoh khat jong kihi na. Hichu hi thet lou ding ahi na. I bol jouse hi Pathen songpuma i kalsot ding le ipi hi jong le na kilolhing ahi ti jong chu kahin seinom in. Youth te a dinga jong thil phachom le Pathen het ngai ding chule, ipi ham gunchu tah a, pontho tah a i panna, i thanopna i chepi a le kilolhing e ti chu na. Pathen a kona lolhin a um e ti chu i heuvin. Kipa umin chu tunia hiche hi, Pu Paolinthang Khongsai te and, Khongsai and family in na. Hiche memento sponsor eibol u ahin na. Hiche, nei lah peh uvin lang. Chule, Hintui te na, amahon jong Hintui te na ei support, ei sponsor eibol peh u ahin na. Kipa thu neokha chomcha ga sei in na, na seinom ahile, phat chomcha kahin pe. Ka kipah mama in na, Pu Paolinthang Khongsai and family, nangho in, Kuki hiche film industry ho nei ngailu mong mong uve ti ka hedoh in na, ajeh chu hiche lai talk show a hung jouse memento hoitah tah nei setpi uvin na, hi na chung nangho family chunga jong kipa thu kahin phongin, mabana jong nangho nabol natohna lampang uva machal jing uvin lang, lolhing jing uvin lang. Keiho jong hiti mabanin jong nangho nei support lou le imacha ka thilbol lou lolhing jou lou ding ahi na, hijeh chun nanghon jong nei hin support jing uvin lang ti chu nangho Pu Paolenthang and family nangho koma kahin sei hin tin. Chutah le Hintui te jong nangho chunga jong kipa thu kahin phong kit in, nanghon jong sponsor nei hin bol uva, hiche lai muna, hiche Impact TV a talk show bol thei ding le kaloi kapai te ho toh kihoulim khom thei a kahung um u hi nangho jal toh, chutah le Pu Paolenthang Khongsai and family nangho jal jeh ahi ti jong kahin phongin, hijeh chun nangho jong mabana jong Hintui te jong machal jing uvin lang, Pathen phattheiboh chang jing uvin ti chu kahin seinom ahi e. Kipa umin na, tuna ding kihoulimna chomcha nei chan a na ngai tin na. Kipa umin tutu a chun Miss Hatneithem Kipgen Kuvida, ama toh kihoulimna inei u jeh chan chun na ngau hitiuvin. Viewers ho jousen jong mabana ahung kit ding episode, next episode na dingin ana kigong din temna kahin nei uve. Kakipah e.